Wid d tid aɣ-d-ittwalin, azul u anṣuf yis-wen. S lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a, nerza-d ad nẓur yiwen unaẓur ameqqran, yiwet n tgejdit gar tgejda n tezlit n teqbaylit, yiwen i d-yefkan aṭas, aṭas i lfen, i tẓuri s umata. Wagi d Karim Tiziwar. Karim, ad k-iniɣ azul fell-ak u tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tella tawwurt n uxxam-ik. Azul fell-ak, Kamal. Merḥba yes-wen. Azul f widak ara ɣ-d-iwalin si mkul tama, ama deg tmurt, ama deg lɣerba, ama lɣerba zik d Fransa kan, tura Lkanada, Marikan, Lalman, Lispan, Litali, Luṭric, le Brésil, et cetera, et cetera. Azul merra fell-asen. Ala, Karim, ahat asteqsi amezwaru, amek i tella liḥala n ṣṣeḥḥa-k? Lḥala n ṣṣeḥḥa-w, lḥemdulillah. Nekk i ṭṭfeɣ deg Rebbi, briɣ i ifassen-iw. Nleḥḥu s lqudra d lkuraj. Pour l'instant, llan win i yenṭerren akteṛ-iw. Nekk ad d-iniɣ lḥemdulillah. Voilà. Nettmenni-ak tazmert n tzemmurt, d imeslayen d-iffɣen seg wul i ikeččmen di ɣer wul. Karim, d kečč d yiwet gar tgejda n tezlit n teqbaylit, tefkiḍ-d aṭas i tezlit n teqbaylit, tout en restant modeste. La modestie-inek daɣen trennu-yak ccbaḥa, trennu-yak leqder akteṛ. Ma tmuqleḍ amecwar i d-ilḥa Karim di tezlatin, deg wayen akk i d-tefkiḍ i tezlit n teqbaylit, ahat aṭas n leḥwayeǧ i tebɣiḍ ad d-ternuḍ, teqqareḍ-as tima zemreɣ ad d-rnuɣ akteṛ. Tura ayen i d-fkiɣ, d Sidi Ṛebbi i t-d-ifkan. Wayen i d-ifka Sidi Ṛebbi, ilaq ad d-fkeɣ le savoir. Sinon, je serais un criminel ma mmuteɣ ur d-fkiɣ ara ayen i yellan deg uqerruy-iw, ayen i d-ifka uxellaq. Ɣer zdat daɣen, tant que mazal ttɛiceɣ, ɣas ad yili le désespoir, ttruḥuɣ deffir-s, ttafeɣ-d l'espoir. Yettleqqiḥ-d l'espoir. Tant qu'il y a de l'espoir, mazal ad d-iniɣ, mazal ad d-rnuɣ. Ma yella ur zmireɣ ara maḍi ad ɣenniɣ, ad d-awiɣ yan ay ɣennin deg umkan-iw. Alors, mazal lbaraka a Karim, axaṭer ẓriɣ belli daɣen wid aɣ-ttwalin akka lawan-a, ad sen-d-nefk un scoop tura. Ẓriɣ belli aql-ik tu es en train, aql-ik tettheggiḍ amaynut. Tout à fait. Xedmeɣ 10 n tuɣac tijdidin. Acḥal tura mi tent-swejdeɣ. Ifka-d Rebbi l'occasion, ruḥeɣ-d il y a 4 mois. Je voulais les déclarer à l'ONDA, bac yeɛni ad tent-serseɣ ccɣel leɛqed. Asmi kecmeɣ au studio, yenna-yi-d bab n studio, yenna-d: "Ça va?" Yenna-d: "Aql-ik bien?" Nniɣ-as: "Zeɛma d ṣṣeḥ?" Yenna-d: "Wellah bien." Dɣa yiwet, snat, almi wwḍent 10, tura aql-i bennuɣ-d s leɛqel seg-sent, ur ẓriɣ ay lweqt ad d-ffɣent, dans 3 mois, neɣ aseggas, lḥaṣun ay lweqt i yekteb. Tizlatin-agi diɣ, melmi tent-ixdem Karim? D tiqdimin neɣ iseggasen-agi ineggura kan? Tura llant yak i xedmeɣ ussan-agi kan, llant yak i xedmeɣ deg mi helkeɣ ar da, llant yak i xedmeɣ uqbel ad helkeɣ, ddmeɣ-d cwiya cwiya, xedmeɣ-d, j'ai sélectionné une dizaine. Voilà. U sliɣ daɣen atik yura neɣ ak tuɣal tejmilt, xas ulamma tɛedda tejmilt, yiwet n tejmilt xedmen-ak-tt di Leqṣer, yiwet n tejmilt d tameqqrant, anida d uluf n lɣaci i d-yerzan, akken daɣen atik ad tili tejmilt inaẓuren, ad d-ruḥent les nouvelles voix, ad ɛawden i tezlatin-inek. C'est un projet. Le producteur-nni-inu yebɣa ad d-iddem akk les anciennes chansons, ad d-yawi kra inaẓuren, des voix différentes, ad ɣennin tuɣac-iw, avec une nouvelle orchestration, les arrangements d ijdiden, et puis voilà. Alors, wid, axaṭer Karim aṭas i k-iḥemmlen, nekk d yiwen gar-asen. Amek i ixeddem Karim tizlatin-ines? Tizlatin-inu, des fois, ttḥewwiseɣ fell-asent, ttnadiɣ, ccɣel un chercheur. Des fois, ittak-iyi-tent-id Rebbi uqerruy-iw, ad qqimeɣ ad d-ɣli lmusiqa lwaḥi d kra isefra akken ddukklen, après, ad kemmleɣ, ad kemmleɣ, ad xedmeɣ bac ad nɛeyreɣ, ad ɛeddiɣ deg uɣerbal, ad nsifeɣ, ad meyyzeɣ ma yella d lehdur lɛali, ma yella ilaq ad d-iniɣ, ma ilaq ad sen-isel ccɛeb, ttcawareɣ daɣen imeddukal-iw, ad awḍeɣ ad s-iniɣ d acu i tenniḍ deg usefra, par exemple, pour avoir une assurance, une sorte de garantie. Voilà. Karim, txeddmeḍ isefra weḥd-nsen, lmusiqa weḥd-nsen, neɣ ddukkulen di sin? Lukan ad k-iniɣ, des fois zeggiren-d isefra, des fois d lmusiqa, des fois ttruḥun-d cal wakniwen. Ttruḥun-d akken. Voilà. Anta tazlit, mačči n Karim, mačči inek, mais mi ara tesleḍ teqqareḍ-as, ah, lukan d nekk i tt-yecnan? Tura lukan k-iniɣ ur xemmemeɣ ara wakken, par contre, zik-nni smeḥsiseɣ akk i yifennanen-nneɣ, Yeḥyaten, Seɛdawi, Meɛtub, ad t-irḥem Rebbi, Ayt Meslayen, Ḥamiduc, aṭas, aṭas i yellan d ifennanen-nneɣ, Zuhra, Ḥnifa, Sliman Ɛazem, ad t-irḥem Rebbi. Mi ara sen-selleɣ, yettruḥu leɛqel-iw. U mačči ad mennaɣ ad uɣaleɣ deg umkan-nsen. Ttmenniɣ, qqareɣ-as lukan ad iliɣ am lehni. Akka i ttmenniɣ. Karim, la wid d-iqqaren belli Karim Tizewwa, quand même, c'est un grand artiste, mais yettarra aṭas iman-is di ṭṭerf. Yella waya neɣ ala? Tura, un grand artiste, nekkini ad k-d-iniɣ a Kamal a gma, ḥesbeɣ iman-iw am akken je suis un ouvrier deg la musique n teqbaylit, neɣ un grain de sable dans le désert. Akka ḥesbeɣ iman-iw. Justement, d annect-agi i k-yerran leqder ameqqran. Un grand artiste avec une grande modestie. Tant mieux pour moi. Voilà. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Karim. Alors, yella dagi Mass Ɛmara. Alors, kečč tessneḍ aṭas Karim, nettmeslay aṭas ɣef Karim anaẓur, mais kečč ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef Karim amdan. Karim d lɛebd anda, d lɛebd yellan simple mliḥ mliḥ. C'est pour ça i neqqim ar tura d leḥbab, nemyussan deg zik, deg zik, deg zik, u d lɛebd simple. Simple, yetthewwin, yettṣeddiq, yettmenni lxir i win ur yesɛan ara, même yettmenni lxir i widak yesɛan, même widak yesɛan, iqqar-asen a wen-d-yernu Rebbi. C'est pour ça i yeǧǧan lwaḥid Karim, neqqim aṭas, aṭas. U deg zik, u tura, ccɣel am akken aql-aɣ d la famille. Amek i yella Karim zik, asmi yella d ilemẓi? Karim zik, ssnen-t Leqbayel-nneɣ, d abugus, ṣṣeḥḥa-ines, lvécu-ines, u ɛac temẓi-s akken i d-iwwi, u ixdem lxir i leḥbab-is daɣen, l'entourage-ines. Karim zik lweqt-nni, uqlil yesɛan zik, mais comme Karim un chanteur, ixeddem, ad ixdem tameɣra, ad d-iseɣli daya cwiya, ad ixdem daya tameɣra, u ayen i d-iwwi did-s, akken i ttɛicen lwaḥid leḥbab-is zik, puisque ixuṣ cwiya umeṣruf, ixuṣ, c'est pour ça i qqimen ar tura, même leḥbab-is, l'entourage-ines, i qqimen did-s, ḥemmlen-t, fakkayi. Tanemmirt. Alors, a Karim, est-ce que tella lḥaǧa tebɣiḍ deg temẓi-k tessarameḍ tebɣiḍ ad tt-txedmeḍ, mazal ur tt-texdimeḍ ara? Tura, bɣiɣ ad uɣaleɣ d achanteur. Wala ar akka. Cfiɣ zik, leɛbeɣ lbalu deg Leqṣer. J'ai rêvé d'être footballeur aussi, parce que ttḥibbiɣ le football. Leɛbeɣ d Dryas Buzid, ilɛeb à JSK. Cfiɣ ma ad neffeɣ deg l'entraînement, ad d-ini Karim, ad d-ini, je sais qu'un jour, je vais être dans un grand club. I d-iqqar. Nniɣ-as nekkini, ttmenniɣ un jour ad uɣaleɣ d afennan. Ata wayen i mennaɣ. Donc, di temẓi-k i tettunefk-ak tact-agi, ah? Akka, akka. Asmi sɛiɣ 7 snin, ssneɣ ad d-awiɣ des musiques s tgiṭart et tout. Ouais, à 7 ans, j'ai appris. Donc, tura deg uxxam tufiḍ la guitare déjà deg uxxam, neɣ amek? Ufiɣ-d xali yettqeṣṣir, sɛiɣ la famille llan yin yettqeṣṣiren, ma d-yas en vacances yettawi-d tagiṭart-is, alors netta ad yettqeṣṣir s la guitare n ṣṣeḥ, nekkini j'ai dessiné s sselk, le graphe. Dessiné-d une forme de guitare, xedmeɣ-as lastique, xedmeɣ akka, cali comique, le dessin animé. Ad xedmeɣ akkit akka, deg le vide, après ad d-iṭṭil akka, xali iɛac deg Lezzayer. Alors, yesseḍsay. As-iniɣ, wacu i tḥebseḍ? Ad d-ini, teswehmeḍ-iyi la note-nni. Tselt ara élastique-nni. Mais yesmesxir yes-i. Voilà, après, yuɣal yettak-iyi-d la guitare-nni. Yettaǧǧa-tt-id deg uxxam, dɣa ttaddameɣ-tt. Jeddi, si j'ai une bonne note, ad d-ini ɣur-k 1 heure par semaine, les week-ends. Après, des fois, ad d-iɛedda, ad d-ini attan tewweḍ ssaɛa, rnu azgen ssaɛa. Et je profite, deg ssaɛa-nni, ttqeṣṣireɣ azal ay iqeṣṣer yiwen, 8, 10 swayeɛ. Donc, j'ai accéléré. Voilà. Anta tazlit tamezwarut i yexdem Karim? Yiwet waqila qqareɣ-as Slewlew a yemma-s, Ass iruḥen ur d-yettuɣal, ay inesfar-as, ad d-ilxi wul ɣas d uzzal, ruḥ, ruḥ, sefhem-as, ass-a mi d-yuɣal. Mais jamais xedmeɣ-tt. Donc tagi txedmeḍ-tt kan, mais jamais teskelseḍ-tt. Asmi sɛiɣ 12 n sna, à peu près, oui. Isefra mi icebḥen, lmusiqa iban. Lameɛna nekk imir-nni, j'étais complexé, setḥaɣ yes-sen. Am akken xuṣṣen, amek akka. Melmi tt-yegzem di ṛṛay Karim, yenna-yas belli tura d lawan ad kecmeɣ s studio ad skelseɣ? Tura asmi wwḍeɣ imir-nni 15 n sna déjà, j'ai commencé à animer des mariages, sans micro, sans rien du tout. Iḍ kamel, sfeq, guitare, derbuka. Après, les jeunes i d-qqaren. Qqaren-iyi-d a weldi, smeḥt-iyi. Nnan-d, iwacu ur tettseǧǧileḍ ara? Ils me l'ont répété maintes fois, rniɣ ṣebreɣ. Asmi wwḍeɣ 17 n sna, ɣliɣ-d deg lehlak, ur ken-ɛniɣ. Deg sbiṭar Mustapha, ça a duré, les analyses, le traitement, kda umliḥ, waḥed n 2 ans. Après, asmi d-usiɣ Fransa, sina i d-ufiɣ llint tsewwura, iserreḥ ubrid, j'ai eu la chance d'enregistrer. Ass-agi Karim Tiziwar, amek i yettwali tazlit taqbaylit? Kečči i iɛacen d waṭas n tsutiwin inaẓuren imeqqranen, ass n wass-agi-ni, Karim, s mebɛid, amek i yettwali niveau neɣ ahat aswir n tezlit n teqbaylit? Tura lukan, je suis pas juge pour juger, mais je vais donner quand même mon opinion. Taqbaylit tecbeḥ, temleḥ, terbeḥ, elle est riche. Ṣṣḥab n zik, wid n zik, snulfan-d, sbedɛen-d. Win tura ttɛawaden. Ɣas ad sbedɛen, mais ils essaient pas de créer. Ils font du réchauffage. Ad d-iddem lmerqa, seksu n yiḍelli, ad d-iseḥmu, ad s-iɛawed la voix, ssalamu ɛlikum. Awufan a Rebbi, ad d-kkren inaẓuren ara d-isbedɛen une poésie ara d-yilin d tajdidt, mais en même temps, ad d-tels abernus-nni n teqdem, bac ad tili teqbaylit zdaxel. D awal s wazal-is. Alors, Karim, di tezlatin-agi tesheggiḍ akkagi, ɣef acu tizlatin, ɣef acu i d-ttmeslayent s waṭas, ṭṭaqa deg-sent, xaṭer comme ɛecra, Allah ibarek, mkul tazlit d ajeǧǧig, ha? Lukan ad k-iniɣ, nekkini ttɣenniɣ-d ɣef wayen i ɛaceɣ. Ad qqimeɣ 6 snin, 7 snin, ttwaliɣ, selleɣ, ttɛiciɣ, ttḥussuɣ. Donc, rebɛa lecɣal akkit, ttekkseɣ-d deg-sen. Ayen i walaɣ, ayen i ḥusseɣ, ayen i sliɣ. Des fois, ayen i sliɣ, yettruḥu deg ccek, parce que ayen ara tsel tmeẓẓuɣt, tezmer ad tsel lekdeb. D ayen i teẓra tiṭ kan i d ṣṣeḥ. Qqaren-ak déjà, acḥal n kilumitr i yellan gar tidet d lekdeb? Acḥal? Ha? D rebɛa iḍuḍan. Ayen i iferqen tiṭ d umeẓẓuɣ. Voilà. Mais des fois, tselt lexbar, tellement qu'ad confirmer c'est la vérité, ad tsekleḍ, ad tdiniḍ. Di la carrière i yexdem Karim Tiziwar, d acu lḥaǧa i k-yesferḥen s waṭas, acu lḥaǧa i k-yesqerḥen s waṭas? Tura, aqraḥ, il y a toujours des déceptions. Mi ara tɣileḍ, des fois, ad k-d-issiwel yiwen, ad k-yini ad k-ɛawneɣ, par exemple, ad truḥeḍ, après ma ad iɛeddi lweqt, ad txedmeḍ leḥsab, ad tafeḍ d kečč i t-iɛawnen. Mais netta, am akken d kečč, netta i k-iɛawnen. Tella tayni, ayen yessefraḥen, d lɛibad, mi ara d-ilin ɣenna, teɛjeb-asen la chanson, neɣ nexdem un gala, ça s'est bien passé, rsent-d lmalaykat, ferḥen. D win i d lferḥ. Alors, ad d-uɣaleɣ tura ɣer usenfar-agi neɣ le projet-agi tesɛiḍ aḍebsi amaynut. Tenna-d wejdent s tezlatin, acu kan tura, d le témoin i txedmeḍ, ahat wid iḥemmlen Karim Tiziwar, ad teḥkuḍ akk acu yellan, tkecmeḍ s studio, ma txedmeḍ la voix, ma txedmeḍ kullec, ahat ma ad d-yewjed. Tura, nekkini ɣur-i la chanson-agi, ccɣel lebni. Ad txedmeḍ la plateforme, ad teɣzeḍ timeṭmurin, ad txedmeḍ les piliers, ad txedmeḍ après la dalle n ssiman deg lqaɛa, ad tessaliḍ leḥyuḍ, et cetera. Aql-i ssaliɣ leḥyuḍ, xemmeɣ la plateforme, xemmeɣ les piliers, xemmeɣ tajewwaqt, xemmeɣ guitare, xemmeɣ des voix témoins, xedmeɣ quelques mandoles, aql-i leḥḥuɣ s leɛqel, s leɛqel. Ḥaca ma tekfa. Yessefraḥen aṭas. Alors, aḍebsi-agi amaynut, xaṭer quand même lɣaci ad t-rjun s waṭas, ad d-iffeɣ aseggas-agi neɣ ar qabel? Nniɣ-ak-d izgelli-nni, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ cehṛin, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ aseggas. Lmektub d wakken i nelḥa deg lxedma daɣen. Parce que des fois tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa azekka, azekka ad tafeḍ yefka-d Rebbi lḥaǧa i iɣelben. C'est reporté. Tfehmeḍ? Voilà, mais c'est pour bientôt, inchallah. Inchallah. Alors, Karim, tuɣal-ak tejmilt tameqqrant di Leqṣer, tamellalt lukan ad d-teɣli, ur tettruẓ ara, deg wanect-nni lɣaci d-yerzan. D acu iḥulfu unaẓur, abeɛda keččini d yiwen umdan iḥemmlen aṭas imdanen, ittqadaren aṭas imdanen, ama s lfenn-inek, ama s ubrid ay d-tewwiḍ. Acu ara sen-tiniḍ akk i yimdanen? Tout d'abord, je les remercie un par un, s kra win i d-yusan yeḥḍer i tmeɣra-nni, parce que ruḥen-d un peu partout, ruḥen deg Lberǧ Buɛrariǧ, ruḥen deg Makuda, ruḥen deg Ubizar, ruḥen-d adewwar yakk neɣ ur d-nhedder ara fell-as, mkul, ruḥen-d beɛden lɣaci. Ad sen-iniɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa imi d-usan, j'espère iɛǧeb-asen lḥal, et en même temps, je remercie énormément, aṭas, aṭas, tarbaɛt-nni Isula Leqṣer, i d-ikumasin bdan, xedmen-d, neǧren-d abrid bac ad d-swejden tameɣra-yi. D acu kan, llan aṭas yimdanen i iɛawnen, ama d cceɛb, ama yella lmir n Leqṣer, lmir n Yefnayen, lmir n Tifra, lmir n Bni Ksila, la direction culturelle n Bgayet, le directeur de l'ONDA, Monsieur Ɛeqqal, win akkit nnan-asen-d ayen i tuḥwaǧem, aql-aɣ dayi. Bedden-d ɣur-sen s lqedd. Ad sen-iniɣ, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, 100000 iberdan. Nekk iɛǧeb-iyi lḥal, parce que mi ara teddakel, ad twaliḍ aytmaten-ik dduklen, sɛeddan taswiɛt bien, tettrusu-d ṛṛeḥma. Lɣaci daɣen, ça remet en question. Ad afen ziɣ-nni tella lehna, c'est facile ad yili bxir. Voilà. C'est un bon moment. Voilà. Mazal-iyi les nuages, mazal-iyi, j'ai pas encore réalisé à 100% le gala-nni. Je le vis tous les jours et j'ai pas fini de le consulter. Ala, tuklaleḍ aṭas, aṭas a Karim a gma. Alors, amek i yesɛedday Karim lweqt-is? Lweqt-iw, ad k-d-iniɣ, sɛeddaɣ-t akken i d-yusa. Des fois xeddmeɣ lminaj, des fois ttqeṣṣireɣ, des fois ttruḥun-d ɣur-i ad bɣuɣ ad gneɣ. Par exemple, ad d-sawlen deg tewwurt, ad d-inin yiwen aql-i nruḥ-d deg umkan flan, bɣiɣ ad k-ẓreɣ. Dɣa ad ṣubbeɣ ɣur-s, ad neqqim 15 n ddqayeq, neɣ 20, ayen i iketben. Des fois daɣen ttɣamiɣ i weḥd-i, ttxemmimeɣ, ad xedmeɣ akk leḥsab i wayen i d-iteddun. Voilà. Mais ticki daqqa mliḥ, ttaliɣ la terrasse, nesɛa une terrasse i usawen, ttwaliɣ Yemma Guraya, ttwaliɣ adrar Ibarisen, ttwaliɣ Ticci. Dɣa ttseraḥeɣ i wallaɣ-iw neɣ i lmux-iw, ittruḥu, ittvoyaji, am akken ddiɣ yid-s. Voilà. Karim, diɣen atik, ndécouvre deg yiwet lḥaǧa, d akken c'est un grand artiste, modeste, mais tella ḥaǧa diɣen atik tebɣes, le courage. Llan tikwal kra n yemdanen, akken iqqar Lwennas Meɛtub, win iqqes usennan, ad iɣil d adrar i d-iɣlin fell-as. Keččini, aṭṭan, terriḍ am akken ur yeswa ara, tḥeqreḍ aṭṭan. U dagi, c'est une qualité qlil n wid tt-yesɛan. Tura, mi ara d-iliɣ qesdeɣ-k-id lḥaǧa, cci yelha leɛqel. Parce que lḥaǧa-nni tella, tella. Alors, ad textireḍ, soit ad tɛiceḍ, soit ad tcetkiḍ, ad tettruḍ et tout. Ça sert à rien, lehlak ad thelkeḍ, ad ternuḍ ad thelkeḍ l'entourage. Nekkini ma ad kkreɣ ṣṣbeḥ, aṭṭan-aya ṭṭfeɣ-t-id deg lkul n tqendurt. Nniɣ-as tura kečči, wwet nekk ad wteɣ. Voilà. Akken tebɣu tili, parce que ẓriɣ aṭṭan f lɛibad akkit. Même nnabi n zik aynat ijerreb-iten Rebbi, yefka-yasen lehlak. Alors nekki mi ttɣenniɣ, d nekki i ilaq ad sɛuɣ lkuraj, justement. Ma ur sɛiɣ ara lkuraj nekki, menhu ara yesɛun lkuraj? Meɛṭub, ad t-irḥem Ṛebbi, wwten-t s rrṣaṣ, akken mazal ihedder, yettɣenni, yettkafaḥ, et donc, c'est comme ça. Alors, imi d-tewwiḍ awal, d awal s wazal-is, franchement, Karim, aṭas n temsal i nezmer ad d-nelmed ɣur-k. Ussan-agi d ussan ur nettɛeṭṭil ad d-nesmekti, justement, Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Kečč teẓriḍ belli tessneḍ Lwennas, awal n tejmilt ɣef Meɛtub. Lwennas, ssneɣ-t waḥed n 6 snin bac nkumaṣi nhedder. Nettemyexẓar kan s wallen. D netta, c'était un acteur, un gentleman. Yerna yesɛa lhiba. Alors, nekkini daɣen, je suis quelqu'un de sage, tranquille, ur ttḥibbiɣ ara ad dexleɣ akken iman-iw ayen. Mais asmi nemyussan, car au moins, on a beaucoup rigolé. Yerna nniɣ-as kra imeslayen, yiwen ubrid, ur d-qqareɣ ara d acu i s-nniɣ, ifqeɛ fell-i, izɛef mliḥ. Anda i d-imager s-ini Karim, ata wacu i d-yenna, ayen, ayen, asmi qrib ad immet, ad t-irḥem Ṛebbi, iger-it ar lǧennet, nemlal-d dinna lqahwa-nni i yeṭṭef Ɛlawa, yeṭṭef-itt Urezqi Musawi, deg Montreuil, yenna-d sew lḥaǧa a Karim, ma ça va, nniɣ-as ça va. Après, iɛawed yenna-d sew lḥaǧa. Après, yeɣra-yi-d le texte-nni i yexdem s la musique-nni, la musique-nni ttawin akkenni n Qassaman, iwi deg tektabt, après, terra taktabt-nni akka. Dɣa yenna-d d acu ad tesweḍ? Nniɣ-as ad sweɣ un jus d'orange. Yenna-d sew tabyart. Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ad sweɣ un jus d'orange. Iɛedda yenna-d abrid-a, dayen. Nniɣ-as xaṭi a Lwennas. Nniɣ-as mazal baraka, mazal ixemmem akken. Après, yenna-d tecfiḍ acu i d-tenniḍ akken? Nniɣ-as, yenna-d wwḍeɣ-d ɣur-s. Donc, ur tezmireḍ ad aɣ-d-tiniḍ acu s-tenniḍ? Bɣiɣ ad teqqim akka kan. Voilà. C'est un mot gentil. Il avait pris mal. Il a fallu 5 à 6 ans bac yefhem d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Après, yeẓra belli je l'ai dit gentiment, yerna mačči nekk i t-id-yennan. Iruḥ-d kan deg uqerruy-iw, inconsciemment, serrḥeɣ-as-d i wawal-nni. Voilà. Imi i k-d-iɣra asefru-nni, iɣra-ak-t bac ad s-tefkeḍ ṛṛay-ik, neɣ juste bac ad k-id-ixebber ɣef tezlit-agi tamaynut i s-k-theggiḍ? C'est-à-dire, iɣra-yaɣ-t-id akkit, ccɣel am akken, uf, am akken c'est un grand soupir i d-iḍegger. Voilà. Iqqar-iyi-d akka ma ixemmem une chanson, yesmeḥsis-iyi-d. Mais ass-nni ccɣel am akken, voilà, yewweḍ akken iɛeddi la Tour Eiffel, iṭir takurast-nni, akka-yini. Tma ma d taqbaylit, d tayi d taqbaylit, ama yella d ayen iṭen, ṭebber tiqerray-nwen. Voilà. Karim, ha-t aseqsi, quel est le meilleur souvenir i yesɛa Karim, ama sur scène, ama imi ara ixdem tazlit, yella yiwen waktay, un souvenir yettuɣal-ak-id tout le temps? Ḥawli les souvenirs i yellan, lukan ad k-iniɣ. Ḥawli, aṭas. Tellement qu'aṭas, ur zmireɣ ad xtireɣ. Beaucoup de souvenirs. Win i yi-markin, llan ḥawli. Ad d-nini kan, mi ara yefreḥ ccɛeb. D win i d le bon souvenir. Ah, tanemmirt. A Karim, lukan ssutreɣ deg-k yiwet n lḥaǧa. Ad ak-d-ṭṭfeɣ yiwet la guitare-inek, ad aɣ-d-tqeṣṣreḍ ciṭuḥ. Tura aql-aɣ deg ccher Remḍan, neɣ Remḍan. J'ai pas le droit de te refuser. Ad ak-d-qeṣṣreɣ cwiya, pourquoi pas. Ḥemmleɣ-kem. Tanemmirt a Karim. Alors, tagi, c'est une musique, ahat, deg tezlatin-agi timaynutin. Tout à fait. C'est un hommage i xedmeɣ i yifennanen-nneɣ i yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi merra. La musique i s-xedmeɣ, c'est une valse. Wala daɣ txedmeḍ lɛefs ur tt-ssineɣ ara, txedmeḍ deux instruments deg yiwen l'instrument. C'est une technique. C'est une technique. Propre à Karim. Llan yani tt-ixeddmen. Balak, mais nekki xedmeɣ-tt sans penser à quelqu'un d'autre. J'ai cherché, j'ai trouvé. Donc, deg uḍebsi-agi amaynut i tettheggiḍ, tella tejmilt i inaẓuren merra. D acu nniḍen i yellan? Tella yiwet xedmeɣ-tt f lwali. J'ai imaginé ad d-yas lwali ar tmurt, ad iseggem lḥala, ad initwayi akk taswiɛt, c'est-à-dire il va rendre la ville plus agréable pour ses habitants. Ad ixdem lecɣal yelhan, ncallah. C'est une imagination. Je l'ai imaginé. Pour une fois, c'est de l'imagination deg ccna-inu. D'habitude, c'est le vécu, et cetera. Abrid i truḥ deg lbal-iw akka, ccɣel am flash. Nniɣ-d akk d acu ad ixdem, d acu i yexdem. Akkagi tura tazlit-agi-nni ma yetbeɛ-itt walbeɛḍ, ad tuɣal ad tseggem. Ncallah ya Rebbi, d ayen i nettmenni, ih. Donc, tenniḍ-d tella yiwet n tejmilt i inaẓuren, tayeḍ d lwali, c'est une chanson d'imagination, amek ara tleḥ, amek ara tseggem, ccɣel am akken, d ayen i tessarameḍ ad yili. Ahat yerna tizlatin n tayri, tizlatin n tmetti, n tsertit. Tella, il y a plusieurs sujets. Xedmeɣ daɣen yiwet f lehlak-iw, f leɛmer-iw, f ayen i yuɣen. Voilà, j'ai expliqué en quelque sorte, win ad isellen i taɣect-nni, ad iẓer d acu i yuɣen. Réellement, a Karim, tazlit-agi txedmeḍ ɣef yiman-ik. Txedmeḍ-tt asmi telliḍ di l'hôpital, neɣ imi d-teffɣeḍ deg l'hôpital, neɣ txedmeḍ-tt axaṭer bac akken imdanen ad ẓren belli, akken d-tenniḍ zgelli deg wawal-ik, aṭṭan mi ara d-yesteqsi, ur ilaq ara ad s-teknuḍ, mi ilaq ad tqableḍ s lqedd. Xedmeɣ-tt deg mi d-ffɣeɣ deg l'hôpital ɣer da. Yiwwas qqimeɣ akka weḥd-i, tura ur terguleḍ ara tidet. Seqsayen-iyi-d lɣaci. D'ailleurs, xedmeɣ-d un petit discours, asmi xedmen l'hommage-nni, le mois d'octobre, j'ai tout expliqué. Et j'ai pas envie de réexpliquer, mais taɣect-agi, j'ai donné une autre explication daɣen, directe, gentille, tranquille, et puis voilà. D ayen igerrzen s waṭas. Est-ce que llant diɣ tezlatin nniḍen tjemɛeḍ-tent, ur tent-teskelseḍ ara? Llant. Nekkini, ccɣel uforgeron. Ad tafeḍ toujours des bouts de métal à droite, à gauche, neɣ abrocanteur. Et toujours il y a des pièces détachées akka, yeččur l'atelier. Après, il faut les rassembler. Pour l'instant, c'est éparpillé. Ayen i d-swejdeɣ, swejdeɣ-t-id. Oui, c'est des morceaux. Ciṭuḥ da, ciṭuḥ din. Iruḥ stafeɣ. S leɛqel ad ruḥeɣ l'atelier uqerruy-iw, ad ddmeɣ les pièces qu'il faut. Voilà. Karim, acu asen-tiniḍ i wid ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, mi d luluf n lɣaci dagi ḥemmlen, d imelyan n lɣaci dagi ḥemmlen, wid i s-tettunefk tegnit ad k-ẓren, wid i ẓran belli aṭas ara iferḥen imi ara k-id-walin, acu ara sen-tiniḍ? Ad sen-d-iniɣ, ttmenniɣ-asen aṭas lehna. Ttmenniɣ tadukli ad d-tuɣal. Parce que qqaren-ak argaz s wergaz, Rebbi weḥd-s. Tadukli telha. Qqaren-tt-id yakan zik. Ttmenniɣ lehna, ttmenniɣ talwit. Si a Sidi Rebbi ameɛzuz ad d-iceyyeɛ ttawil i yimeɣban. Parce que aql-aɣ deg yiwen n lweqt, tecɛel tmes deg les prix. Llan lɛibad msakit ur ttaɣen ara aṭas n yidrimen, sɛan xemsa setta dderya, aḥlil, amek ad iqabel, amek ad ixelleṣ lekra, aɣ-d ṣṣebbaṭ, aɣ-d leḥwayeǧ n lakul, aɣ-d, ttmenniɣ daɣen ccifa i yimuḍan, s kra win i yessarmen lḥaǧa, ncallah ad tt-yaweḍ. Ifennanen tura, llan d ifennanen i d-ittebdaɛen, ad sen-d-nini ad sɛun lkuraj, ad d-ssuffɣen ayen i sɛan deg uɛebbaḍ-nsen, avec la foi, ma sɛan liman deg wulawen-nsen. D acu kan, ay tura lweqt-agi, ilaq xas ixeddem d afennan, ilaq ad yili d axeddam. Parce que lfen, c'est pas garanti. Yak teẓriḍ amek lḥala ufennan. Ilaq ad yesɛu lxedma, le week-end, Ma yebɣa ad ixeṣṣer agiṭar, Allah ibarek. Ma yella après yenǧeḥ, tettɛic-it lmusiqa-nni, tixer i lxedma-inek. Mais au moins, ur ttḍeyyiɛen ara lweqt-nsen. Parce que win yettabaɛen agiṭar, ur ixeddem ara, yezmer ad inǧeḥ, yezmer ad t-yawi yiɣẓer. Voilà. Karim, ttmenniɣ-ak tazmert n tzemmurt, ttmenniɣ-ak teɣzi n leɛmer, ttmenniɣ-ak ccfa s lɛejlan, sseɛd n tezlit n teqbaylit d ak-yesɛan, ama s imeslayen-ik, ama s rrẓana-inek, ama s ubrid ay d-tewwiḍ. Nḥemmel-ik aṭas, nettɛuzzu-k u nettqadar-ik aṭas a Karim. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad k-iɛuzz Rebbi a Kamal, merci mi d-truḥem, déplacé, testeqsam fell-aneɣ. Nekk aql-i nferḥ daɣen, parce qu'il faut donner l'information. D ṣṣeḥ llan lɛibad bɣan ad ɣ-ẓren, Allah ɣaleb. Tura mačči d yiwen i yellan. Nekk ttemlaleɣ-d des fois par hasard, ad d-ini bɣiɣ ad k-ẓreɣ. Ça fait 10 ans mi ttḥewwiseɣ, yettak-d Rebbi tiswiɛin, yeɛni, lewqat. Kunwi daɣen, grâce à vous, tettakem lexbarat i widak ur nezmir ara ad ɣ-ẓren. Alors, ẓriɣ nesteqsi-nni, walaɣ la coupe dagi, ur ẓriɣ ara la coupe-agi, Karim, tleɛbeḍ abalun. Awi-d ar daya. Tura la coupe-agi. Interquartier, lkarti qqaren-as Lɛin Leḥlu. Deg Remḍan, rebḥen-d la coupe, u arfiq-ayen-inu yettekki deg l'équipe-nni. C'est le capitaine d'équipe. Voilà. Hada-yas-id i Ccix Karim. Yehda-yi-tt-id, iruḥ-d comme yettḥibbi-yi, yebɣa ad tt-ṭṭfeɣ, yebɣa ad ttṣewreɣ s yis, et tout, nekk, ça fait chaud au cœur. Parce que d lɛibad i ssneɣ, c'est pas la Coupe du Monde, mais c'est la coupe. Voilà, tif-itt, akka. U tecbeḥ a Karim. Ah, tecbeḥ. Ad tt-nehdu i ṣḥab Leqṣer, i ṣḥab Lɛin Leḥlu, i ṣḥab i ɣ-ittḥibbin a Kamal, i kunwi daɣen. Voilà. I Lezzayer merra. I Lezzayer merra. I Fransa, puisque tettɛicem dinna. Voilà. Lwaḥi, ad d-iniɣ yiwen wawal shiɣ-t bac ad d-iniɣ, ad s-iniɣ kulci mebruk i mmi-s n Kader, xali Ɛebdelqader Derraǧi, ixten-as i mmi-s. Kulci mebruk. Ɛisa i s-qqaren. Ṣaḥit. Allah yesselm. Tanemmirt a Karim. Merci a gma. Merci. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt daɣ i kunemti akked kunwi d-iddan yid-neɣ. Twalam d akken mi ara teqqimeḍ, mi ara temlaleḍ akked unaẓur yecban Karim Tiziwar, ur tregguḍ ara awal yid-s, ur tregguḍ ara tiɣimit yid-s, imi ayen d-itteffɣen deg imi-s d tamment. D acu kan, tagnit ur tettunefk ara aṭas i wakken ad neqqim aṭas, aṭas n lweqt yid-s. Yenna-d belli ilaq ad yesteɛfu. Mi ssarameɣ d akken tesɛeddam-d akud igerrzen. Mazal lxir ar zdat. Ayen yessefraḥen d akken Karim Tiziwar yettheggi-d amaynut, 10 n tezlatin timaynutin. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.